อันดับแรกเรากราบพระก่อนเนาะ Añjali vandā abhivā, añjali vandā abhivā, añjali vandā abhivā, añjali vandā añjali. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. องค์ใดพระสัมพุทธสุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระไตรธาตุ ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่ผันผัว สุวคนธกำจร องค์ใดประกอบด้วยพระกรุณาดังสาธร โปรดหมู่ประชากร มาละโอทกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน โศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุดจะราพิมลใส เห็นเหตุที่ไกลๆ ก็เช่นจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปให้ชายหญิง สัตว์โลกได้พึงพิง มาลาภาบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนมน้อม ศิลกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้นนิรันดร กล่าว Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทางใดนับ ด้วยมรรคผล เป็นแบบเครื่องยนต์ และก้าวกระทั่งนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโบราณ พิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางไกล นามขนานการไกล ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจตะครอง ให้ล่วงลุปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจากราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แด่องค์สมเด็จพระภวัน เห็นแจ้งจตุสัจเสพพัน รู้ทางที่อันระงับและดับทุกข์ภัย โดยเสด็จพระพุทธไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศมัวหมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีอำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแก่โลกไกล และเกิดวิบูลย์พูนผล สมญาอรรถทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่ภัสรา พวกทรงคุณานุคุณประดุจจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน จงดับและกลับเสื่อมสูญ กราบ ต่อเลย ต่อเลย Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ janāma: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññāupādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃbhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ niddhināmaha. Jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparetā. Appevanāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gatā, dhammañca saṅghañca tassa bhagavato sāsanaṃ yathābalaṃ manasikaroma anupaṭipadedāma. Sāsano paṭipatti imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. ปริสัชชิตะ เปิดไป เปิดเอานี่ด้วย อันนั้นไม่มีเหรอ อันนั้นไม่มีเหรอ เอาพระเจ้าสิทธัตถะนี่ สวดไป หน้า 28 28 พระเจ้าสิทธัตถะ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho namo ข้าเจ้าไหว้ พระเตมี โพธิสัตโต ภิญโญ ด้วยธรรมบารมี พระชินสี ສີ ອຸບັດບັງເກີດ ເລີດລ້ຳເຮືອງລອງ ລັດສະໝີສີທອງ ຈັກພັນນະຣັງສີ ພະເຈົ້າໂປດສັດທົ່ວໂລກໂລກີ ຂ້າມພົ້ນທຸກຂີ ພົ້ນດ້ວຍບາລະມີອະເນກອະນັນຕັງ ພະເຈົ້າໄດ້ຕຣັສເໜືອລັດຕະນະບັນລັງ ພະເຈົ້າຂ້າມຝັ່ງ ຂ້າມໂດຍສຳເພົາແກ້ວ ຂ້າມໂດຍສຳເພົາທອງ ນຳສັດລອຍລ່ອງ ຂ້າມພົ້ນເຖິງຝັ່ງ ຂ້າມໂດຍພະອະນິດຈັງ ຂ້າມໂດຍພະທຸກຂັງ ຂ້າມໂດຍພະອະນັດຕາ Kusalasampanno itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo ຂ້າຈະໄຫວ້ພະມະຫາຊະນົກໂພທິສັດໂຕ ພິນໂຍ ໂດຍວິລິຍະບາລະມີ ພະຊິນນະສີ ອຸບັດບັງເກີດ ເລີດລ້ຳເຮືອງລອງ ລັດສະໝີສີທອງ ຈັກພັນນະຣັງສີ ພະເຈົ້າໂປດສັດທົ່ວໂລກໂລກີ ຂ້າມພົ້ນທຸກຂີ ພົ້ນດ້ວຍບາລະມີອະເນກອະນັນຕັງ ພະເຈົ້າໄດ້ຕຣັສເໜືອລັດຕະນະບັນລັງ ພະເຈົ້າຂ້າມຝັ່ງ ຂ້າມໂດຍສຳເພົາແກ້ວ ຂ້າມໂດຍສຳເພົາທອງ ນຳສັດລອຍລ່ອງ ຂ້າມພົ້ນເຖິງຝັ່ງ ຂ້າມໂດຍພະອະນິດຈັງ ຂ້າມໂດຍພະທຸກຂັງ ຂ້າມໂດຍພະອະນັດຕາ Kusalasampanno itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo ຂ້າຈະໄຫວ້ພະສຸວັນນະສາມໂພທິສັດໂຕ ພິນໂຍ ໂດຍເມດຕາບາລະມີ ພະຊິນນະສີ ອຸບັດບັງເກີດ ເລີດລ້ຳເຮືອງລອງ ລັດສະໝີສີທອງ ຈັກພັນນະຣັງສີ ພະເຈົ້າໂປດສັດທົ່ວໂລກໂລກີ ຂ້າມພົ້ນທຸກຂີ ພົ້ນດ້ວຍບາລະມີອະເນກອະນັນຕັງ ພະເຈົ້າໄດ້ຕຣັສເໜືອລັດຕະນະບັນລັງ ພະເຈົ້າຂ້າມຝັ່ງ ຂ້າມໂດຍສຳເພົາແກ້ວ ຂ້າມໂດຍສຳເພົາທອງ ນຳສັດລອຍລ່ອງ ຂ້າມພົ້ນເຖິງຝັ່ງ ຂ້າມໂດຍພະອະນິດຈັງ ຂ້າມໂດຍພະທຸກຂັງ ຂ້າມໂດຍພະອະນັດຕາ Kusalasampanno itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo ຂ້າຈະໄຫວ້ພະເນມິຣາຊໂພທິສັດໂຕ ພິນໂຍ ໂດຍອະທິຖານບາລະມີ ພະຊິນນະສີ ອຸບັດບັງເກີດ ເລີດລ້ຳເຮືອງລອງ ລັດສະໝີສີທອງ ຈັກພັນນະຣັງສີ ພະເຈົ້າໂປດສັດທົ່ວໂລກໂລກີ ຂ້າມພົ້ນທຸກຂີ ພົ້ນດ້ວຍບາລະມີອະເນກອະນັນຕັງ ພະເຈົ້າໄດ້ຕຣັສເໜືອລັດຕະນະບັນລັງ ພະເຈົ້າຂ້າມຝັ່ງ ຂ້າມໂດຍສຳເພົາແກ້ວ ຂ້າມໂດຍສຳເພົາທອງ ນຳສັດລອຍລ່ອງ ຂ້າມພົ້ນເຖິງຝັ່ງ ຂ້າມດ້ວຍພະອະນິດຈັງ ຂ້າມດ້ວຍພະທຸກຂັງ ຂ້າມດ້ວຍພະອະນັດຕາ Kusalasampanno itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo ຂ້າຈະໄຫວ້ພະມະໂຫສົດໂພທິສັດໂຕ ພິນໂຍ ໂດຍປັນຍາບາລະມີ ພະຊິນນະສີ ອຸບັດບັງເກີດ ເລີດລ້ຳເຮືອງລອງ ລັດສະໝີສີທອງ ຈັກພັນນະຣັງສີ ພະເຈົ້າໂປດສັດທົ່ວໂລກໂລກີ ຂ້າມພົ້ນທຸກຂີ พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามโดยสำเภาแก้ว ข้ามโดยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามโดยพระอนิจจัง ข้ามโดยพระทุกขัง ข้ามโดยพระอนัตตา Kusalasampanno itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. นะโม ข้าจะไหว้พระภูริทัตโต ทิสโต ภิญโญ ด้วยศีลบารมี พระชินสีห์ อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทองฉับพลันรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามด้วยสำเภาแก้ว ข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา Kusalasampanno itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. นะโม ข้าจะไหว้พระจันทร์ นาถโพธิสัตโต ภิญโญ สมัยก็ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. นะโม ข้าจะไหว้พระจันทกุมารโพธิสัตโต ภิญโญ ด้วยขันติบารมี พระชินสีห์ อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทองฉับพลันรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามด้วยสำเภาแก้ว ข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา Kusalasampanno itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. นะโม ข้าจะไหว้พระพรหมนาถโพธิสัตโต ภิญโญ ด้วยอุเบกขาบารมี พระชินสีห์ อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทองฉับพลันรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามโดยสำเภาแก้ว ข้ามโดยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา Kusalasampanno itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. นะโม ข้าจะไหว้พระวิทูลบัณฑิตโพธิสัตโต ภิญโญ ด้วยสัจจะบารมี พระชินสีห์ อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทองฉับพลันรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามด้วยสำเภาแก้ว ข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้าม พ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา Kusalasampanno itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo ข้าจะไหว้พระเวสสันดรโพธิสัตว์โต ภิญโญ ด้วยทานะบารมี พระชินสีห์ อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทอง พันรังสี พระเจ้าโดดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามโดยสำเภาแก้ว ข้ามโดยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามโดยพระอนิจจัง ข้ามโดยพระทุกขัง ข้ามโดยพระอนัตตา Kusalasampanno. เปิดไปหน้า 33 คาถาบารมี 30 ทัศ ต่อไปอีกหน้าหนึ่ง Dānabāramī sampanno, dānaupabāramī sampanno, dānaparamatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Sīlapāramī sampanno, sīlaupapāramī sampanno, sīlaparamatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Nekkhammapāramī sampanno, nekkhammaupapāramī sampanno, nekkhammaparamatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Paññāpāramī sampanno, paññāupapāramī sampanno, paññāparamatthapāramī sampanno, karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Viriyapāramī sampanno, viriyaupapāramī sampanno, viriyaparamatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Khantipāramī sampanno, khantiupapāramī sampanno, khantiparamatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Saccapāramī sampanno, saccaupapāramī sampanno, Pañca paramattha pāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Adhiṭṭhāna pāramī sampanno, adhiṭṭhāna upapāramī sampanno, adhiṭṭhāna paramattha pāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Mettā pāramī sampanno, mettā upapāramī sampanno, mettā paramattha pāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Pāramī upekkhā upapāramī sampanno, upekkhā paramattha pāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Dasa pāramī sampanno, dasa upapāramī sampanno, dasa paramattha pāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namāmihaṃ. ปิดหนังสือ ต่อไปให้ทุกท่านประนมมือขึ้น Imāhaṃ bhante bhagavā Imāhaṃ bhante bhagavā attabhāvaṃ attabhāvaṃ tumhākaṃ tumhākaṃ pariccajāmi pariccajāmi. Ukāsa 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 ณ โอกาสบัดนี้ ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะได้เจริญสมาธิภาวนา จะได้เจริญสมาธิภาวนา ขอขณิกสมาธิ ขอขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ 16 และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดขึ้น จงบังเกิดขึ้น ในจิตใจของข้าพเจ้า ในจิตใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดรู้ จะตั้งสติกำหนดรู้ ที่ลมหายใจเข้าออก ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้า หายใจเข้า ก็กำหนดรู้ ก็กำหนดรู้ ลมหายใจออก ลมหายใจออก ก็กำหนดรู้ ก็กำหนดรู้ สามหนและเจ็ดหน สามหนและเจ็ด 100 หนและ 1,000 หน 100 หนและ 1,000 หน ด้วยความไม่ประมาท ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้ ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเทอญ เป็นต้นไปเทอญ ขอให้ทุกท่านได้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ แล้วก็เราจะได้เจริญสมาธิภาวนาประมาณ 10 นาที ก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจปฏิบัติ แล้วเราจะได้กล่าวคำถวายชำระนิสงฆ์ แล้วก็เจริญภาวนา ได้แผ่เมตตาต่อครับ ยินหนอ ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ ลงมือขึ้นเนอะ ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงศ์วานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งวงศ์วานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมรักสมัครใคร่ คนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้มีส่วนได้ ขอให้มีส่วนได้ ในกุศลผลของฉัน ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวา ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวา ขอทุกท่าน ขอทุกท่าน ได้กุศล ได้กุศล ผลนี้ด้วยเทอญ ผลนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ ต่อไป เราจะได้ชำระหนี้สงฆ์ เอาขัน แล้วยังแบบไม่เขียนเลย จำไว้ก่อน เอาขัน ถือขัน ถือขัน ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าตามนะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kāyakammaṃ, kāyakammaṃ, vacīkammaṃ, vacīkammaṃ, manokammaṃ, manokammaṃ, sañciccakammaṃ, sañciccakammaṃ, asañciccakammaṃ, asañciccakammaṃ, pamādadosaṃ, pamādadosaṃ, sabbaṃ dosaṃ, sabbaṃ dosaṃ, khamantu no. Khamantu no. ด้วยกายกรรมก็ดี ด้วยกายกรรม วจีกรรมก็ดี วจีกรรมก็ดี มโนกรรมก็ดี มโนกรรมก็ดี ตั้งใจก็ดี ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ด้วยความประมาทพลาดพลั้ง ด้วยความประมาท ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้ว ได้กระทำ ต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า พระสังฆเจ้า ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ บิดามารดา บิดามารดา เสื้อวัดเสื้อวา เสื้อวัดเสื้อวา รุกขเทวดา รุกขเทวดา ที่ปกปักรักษา ที่ปกปักรักษา วัดพระธาตุดอยสุเทพ วัดพระธาตุ ตลอดจนถึง ตลอดจน เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวร พ่อเกิดแม่เกิด พ่อเกิดแม่เกิด ขอให้ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้ยกโทษ จงได้ยกโทษ ให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า ให้อโหสิกรรม ตั้งแต่อดีตชาติ ตั้งแต่อดีตชาติ มาจนถึงปัจจุบันชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ขอถวาย ขอถวาย แด่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า เป็นอโหสิกรรม เป็นอโหสิกรรม ตั้งแต่บัดนี้ ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปด้วยเทอญ เป็นต้นไปด้วยเทอญ อายุเยอะขึ้น เอาประเคนให้ถึงมือ ประเคนให้ถึงมือ ใครมีน้ำก็หยาดน้ำไปเรื่อย Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ. Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ārogyaparamā lābhā, santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ที่มุ่งมาดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ขอสมความมุ่งมาดปรารถนาสิ่งนั้นด้วยเทอญ สาธุ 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 Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu sādhu sādhu. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suvaṇṇacetiyaṃ kesavāramatthaduggaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ eva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsana niyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahāpetvā tattha cīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā svāhā. กราบสอง กราบสาม การสวดมนต์ทำวัตรเช้า เจริญสมาธิภาวนาก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปในเช้าวันนี้ อีกสักครู่หนึ่งก็จะให้ทุกท่านได้พักตามอัธยาศัย แล้วก็ 7 โมงนะครับ ก็ขึ้นไปเตรียมตัวที่จะตักบาตรนะครับ ที่ข้างบนนะ เดี๋ยวจะมีของใส่บาตรให้ท่านละชุด